Hyn bryd I ni droi at y chwe gwlad a dos unman gwell ar noswyl gêm fawr rhwng Lloegr a Chymru na chlwb rygbi y Cymru yn Llundain. A dyna lle mae Lowri heno. Lowri. Os mae yna gyffro mawr yma yng Ngorllewin Llundain heno'r hodi a gobeith hefyd ymhlith y cefnogwyr. A hynny gweitha'r ffaith fod Cymru wedi colli pob un o'i saith gêm y ddiwetha yn Twickenham. Mae un ffaith ddiddorol arall I chi ers y flwyddyn 2000, ond mae Cymru wedi sgori cyfanswm o un cais yn yr hanner agoriadol. Awgrym felly, os un o'i ennill fory, wel bosib y bydd angen taro nôl fel y gwnaethon nhw yn erbyn yr Alban y Sadwrn diwetha. Croeso I Twickenham yw'r cyfarchiad wrth agosau at bencadlus rygbi Lloegr, ond faint o groeso fydd yna go iawn i'r Cymru fory. Mae tîm Lloegr ar un newydd wedd o dan Steve Borthwick yn gobeithio adeiladu ar y fuddugoliaeth yn Rhufain, a does nam y gwell achlysur I wneud hynny medden nhw na gan erbyn Cymru. Dos gan y Cymru ddim monopoli ar angerdd o ddyneges y bore yma. Obviously, loads is made of the rivalry, but they're a great side. They keep battling, and that's like part of the DNA that we pride ourselves on as well. So it's always a big occasion. Y tro diwetha I Lloegr chwarae yma yn Twickenham fe gollon o'i Fiji mewn gêm baratoi cyn cwpa yn y byd. Fe mis ynghynt fe gollon nhw o record o sgôr I Ffrainc. Ond yw Cymru ddim di ennill yma yn y chwe gwlad ers 2012. Taweli'r dorf o 82 o filoedd fydd yr her gyntaf. George North yw'r unig aelod o'r garfan sydd I ennill yma'n Twickenham o'r blaen. Er ychlysur I hanner canfed gêm yn y chwe gwlad, y cwestiwn mawr, beth sy'n parhau yw ysgogi? I fi, y Chris Coch, twod y Three Feathers ers diwrnod cyntaf I heddiw, mae hwnna cadw fi'n gweithio galed, cadw fi'n dod nôl am mwy, a dyna bydd yn mynd mlaen hefyd. Un arall sydd wedi profi'r wefr o ennill yma yw cyn fewnwr Cymru Mike Phillips, sgoriodd gais yn y fuddugoliaeth nôl yn 2008. Wel, fi'n cofio fe'n dda, achos ni ddim wedi sgori lot. So, na, oedd e'n cais, o'n I môl falch I fod onest, I just cael y bel lawr, oedd e'n môr bwysig I ni cael y buddugoliaeth na. Tro gynta ennill lan yn Twickenham yn blynydde, so, ie, oedd e'n gêm iconic iawn, achos gêm gynta Warren Gatlin, felly, Na, oedd e'n môr bwysig a ni môr falch o'n I wedi dod dros y lein a jyst ennill y gêm. Oedd e'n jyst yn teimlo gwych I fel onest. Ti'n gwybod felly pa mor galed yw e ennill yn Twickenham. Beth am obeithio'n Cymru fory felly allan o ennill? Wel ie, mae sy'n lot o pwysau ar nhw, fi'n meddwl. Wrth gwrs, o'n nhw'n dda yn yr ail hanner wrth oswetha. Mae nhw'n tîm ifanc. Fi'n dwlu gweld David Jenkins yn mas ar y cana. Mae dyfodol gysgol gyda fe. Mae siw gwmynt o chwaraewyr diprofiad gyda ni, ond mae'r tymor yma a hefyd, falle'r tymor nesaf hefyd yn mynd I bod yn gwers a jyst yn gobeithio sy'n lot o pwysau nhw, jyst mynd mas na, warau, gobeithio ni gêm gloi a gêm cyffroes. I'r Cymru, mae clwb rygbi'r Cymru yn Llundain yn lle naturiol I ymgynnill ar ben wythnos gêm. Pa mor hyderus oedd cefnogwyr yma? Wel, os wyrwyr nhw'r un peth a wnaethon nhw yr ail hanner ffiswetha, wy'n ffyddiog iawn, a Lloegr ddim waren wych, dwi'n fe. A wy'n credu bod e'n eitha cyfartal I weud y gwir, sa'n credu bod eisiau ofni nhw gwbl. Chi'n gweld Cymru'n ennill fory? Wel, fi'n gobeithio. Os mi Lloegr yn waren fel waron ffiswetha, mae gobeith yn yw se. Ond ddwy waith mae Cymru wedi curo Lloegr yn Twickenham ers dechrau'r chwe gwlad, yn 2008 a 2012, gyda Warren Gatland wrth y lliw. A fydd y Crys Coch yn rhagori eto tybed.